Madam, mamzel, misie, bonswar. Mersi ou fidel o randevou pou Biltin an Kreol lor MBC. Antie lekip redaksion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn fet nasional. 56 bann ane depi ki Moris finn gagn so lindepandans ek 32 bann ane depi ki nou enn repiblik. Napena okenn santiman ki egal a trouv nou kadrikolor flote ek pou lokazion fet nasional, mesaz Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou pas lor bann senn televizion ek radio MBC azordi aswar apartir 8 er, enn mesaz ki ou pou kapav swiv lor MBC 1, MBC 2, MBC 3, MBC 4, MBC Sat, MBC HD, lor Kool FM ek osi lor Best FM, me osi lor nou bann platform nimerik, savedir Facebook ek nou website. Pou mark fet nasional, finn ena seremoni ofisiel 2 er tanto azordi dan San Mars. Sa finn deroul an prezans Prezidan Larepiblik Lenn, Droupadi Murmu, Prezidan Larepiblik Moris, Prithviraj Singh Roopun, ek osi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, enn levennman ki finn ponktie par bann parad, bann defile ek bann spektak kiltirel. Reportaz. Dan Champ de Mars, bann selebrasion ofisiel lafet nasional de Larepiblik de Moris finn ena lie se 12 mars 2024. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth finn arive a 13 er 50, swivi di Prezidan de Larepiblik Prithviraj Singh Roopun ek de so madam Sayukta Roopun, pwi linvite doner, Prezidant de Larepiblik de Lind, Droupadi Murmu. A 14 er presiz, le leve di drapo rouz, ble, zonn, ver finn mark laseremoni. Limn nasional swivi de 21 kout de kanon. Le tem ki finn swazi pou mark le 56em laniverser de lindepandans ek 32em laniverser de Larepiblik de Moris ti Ansam nou avanse. Levennman ti konpran osi le pasaz de bann elikopter, bann parad par bann eleman de lafors polisier morisienn, bann fors arme de lazonn sid de Losean Indien, de lamarinn indienn, de la Seychelles Defence Force, ainsi ki bann defile de bann motar, de bann veikil ek de bann sar inplikan plizier partisipan. Bann mazoret ek bann mazor di Queen Elizabeth College finn egalman ofer enn spektak. Finalman, plizier artis finn anim enn program kiltirel ek zot finn met laksan lor linportans de linite dan ladiversite pou le progre de lanasion morisienn. Nou koz asterla lanbians ki ti ena dan San Mars dan Port Louis azordi, enn lafoul ki finn asiste seremoni leve drapo avek lazwa, program kiltirel finn pwin kilminan sa levennman zordi la. Anou get sa ansam. Enn lafoul ranpli avek lazwa finn rasanble dan Champ de Mars pou asiste a seremoni leve drapo. Enn moman ki finn ilistre fierte ek solidarite de bann Morisien, sakenn avek zot drapo nasional. Nou fier, nou enn sel inik, nou enn sel nasion, nou enn sel lepep. Nou trouv enn pavion lindepandans bien zoli, tou bien. Sa pavion la, mo kontan, mo kontan ki mo'nn vinn enn fet nasional pou mo laz 101 an. Answit, bann regar finn tourne dan lesiel alor ki bann elikopter de lapolis finn osi fer enn defile, seki finn provok enn admirasion, sirtou de lapar de bann zanfan ki ti nonbre. Bann ritm depi lorkes de lapolis finn egalman fer bat leker de bann Morisien, alor ki bann mazor ek mazoret finn azout enn tous delegans siplemanter a sa defile la. Mo bien kontan spektak la e mo kouzin pe fer parad, mo vinn get li. Enn gran fierte sa. Je suis venue ici avec ma maman. Je voulais voir laparad e osi se enn oner pou lepei. Anfin, kan sante anblematik Rouz, Ble, Zone, Ver finn retanti, bann lavwa finn ini, temwagnan rises ek diversite kiltirel de nou pei, dan enn moman boner partaze. Nou bien kontan pou get sa bann program la, sa nou bien profite. Sa lanbians ki ena isi apre konbien bann ane la, se enn grandioz, terib. Se vremem, nou pe fet sa lindepandans la, kouma bizin. Vreman interesan. Mo an vakans, actually. So, I'm so happy. It's like, well, I'm so proud of Mauritius. Mo'nn vinn la, mo trouv sa program la, aspek kiltirel bien bon, e mo bien kontan. Mo'nn pran mo bann lafami, mo bann kamarad, tou nou'nn vini. Enn program kiltirel ris an performans ki finn inir piblik dan sa selebrasion kolektiv de lidantite morisienn ek de so diversite kiltirel. Madam, misie, ou pou dakor ek mwa, kan nou koz le 12 mars, se enn zour kot tou bann Morisien exprim zot fierte ek osi zot patriotism, patriotism ki res enn de bann valer fondamantal nou sosiete, enn zour kot nou tou rasanble pou fet sa ansam. Rasanble otour drapo nasional, plizier Morisien finn voulwar exprim zot amour pou lepei an arboran fierman kadrikolor pandan sa zourne 12 mars la. Nou tou nou viv ansam, me li enn fierte pou nou, parski nou ena tou miltikiltirel, nou viv ansam, nou partaz nou bann kiltir ki nou ena. Nou fier de Lil Moris, enn sel lepep, enn sel nasion. Ninport ki pei nou pou ale, nou pa pou bliye nou pei. Sa zourne la ti osi lokazion pou reflesir lor progre ki finn akonpli depi lindepandans ek a bann defi avenir ek ranfors ensi santiman dapartenans nasional. Enn gran aktivite pou nou, kan nou al Champ de Mars, nou trouv elikopter pe pase lao, nou trouv nou paviyon morisien, rouz, ble, zone, ver. Ler mo trouv bann la pe met so, mo gard mo garson. Ler mo dir mo garson, met sa mo garson. Azordi mo fer kone mo met sa, mo fier mo enn Morisien. Pou dot, se enn retour ver lepase. Rapel kouma lontan ti gagn limonad dan lekol, ti gagn gato, enn tart banann, ti extra kontan, wi. Kanta lanouvel zenerasion, li pe viv sa zourne la avek antouziasm. Azordi mo pe fet mo laniverser an mem tan. Nou enn zoli ti pei miltikiltirel e nou tou antann bien e vwala, c'est beau de voir ça. Happy Independence Day, je suis très fière d'être mauricienne. Nou kontan manz nou ti pouri, nou dal pouri, nou briani, nou minn bwi. An se 12 mars, bann Morisien swet enn sel soz, se ki linite ek larmoni regn dan nou lil miltikiltirel. Happy Independence Day! Kat dimoun finn gagn tit Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean, GCSK. Parmi zot, nou retrouv Dokter Jean-Claude Autret pou so kontribision plis ki 50 bann ane dan sekter ledikasion ek sians. Arvesh Sigoulam finn li osi gagn tit GCSK. Mo propoz ou zot reaksion. Très ému et très heureux, puisque pour moi, ça représente quelque chose de très important. Et je voudrais remercier l'État mauricien, à travers le président de la République et le Premier ministre, de m'avoir octroyé cette distinction. Cette distinction représente peut-être le cheminement de ma carrière. J'ai commencé ici même au MSCRI en août 1967. J'avais 20 ans. Et comme l'anniversaire de notre pays est 56 ans, l'anniversaire de l'indépendance, c'est aussi 56 ans de ma carrière. Je tenais à remercier le Premier ministre pour la confiance, encore une fois. Et sa distinction ki nou gagne aujourd'hui la, li met en avant et li reconnaît le travail que la Banque de Maurice inn fer over les dernières quelques années, hein. D'ailleurs, kouma ou kone, nou met boukou zefor pou prezerv lastabilite finansier dan lepei. E atraver lastabilite finansier, nou prezerv lakonfians dan nou masinri ekonomik dan lepei. Ek Olivier Bancoult finn li osi vinn Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean. Dev Virahsawmy, ki finn kit nou lane pase, finn gagn sa distinksion la a tit postim pou so kontribision dan domenn ledikasion, sirtou pou promosion kreol morisien. Nominasion la ek boukou de fierte. Mo ti a kontan profit lokazion remersie Premie Minis, remersie Prezidan Repiblik ki zot donn Dave sa distinksion la. Dave, kanmem, se enn dimoun ki'nn fer boukou pou lepei. Li'nn fer, li ki'nn amenn sa konba pou lang kreol la. E mo rapel mo ti ar li kan li ti pe amenn sa konba la, kan nou pe marse dan lari, dimoun pe maltret li, pe dir li ki kreol to amene dan sa pei la, dimoun koz angle, franse isi, ki kreol to amene. E se li, li'nn ekrir so tez lor lalang kreol depi 1967. Dave inn amenn sa konba la pandan pre 60 an, bizin dir. Se enn gran rekonesans ki dayer ki mo dedie li o pep sagosien dan lansam, parski mo touzour ena enn rekonesans pou bann dimoun ki'nn koumans sa lalit la, sirtou kouraz bann fam sagosienn. E se enn gran fierte pou nou, pou gagn le pli gran distinksion de Leta morisien vizavi nou langazman, vizavi nou determinasion konsernan nou dignite, nou drwa fondamantal. Premie stop pou Prezidant Repiblik Lenn, azordi le 12 mars, ti dan auditorium Paul Octave Houiller dan Redwi. Droupadi Murmu finn gagn tit Dokter honoris causa an drwa sivil dan Liniversite Moris. Plizier invite ti prezan, parmi Prezidan Repiblik Moris, Prithvirajsing Roopun, ek osi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Apre sa, Prezidant Lenn finn fer enn traze dan metro depi Ebene ziska Redwi. Se ver 9h30 ki Prezidant Larepiblik Lenn finn ariv Redwi. Droupadi Murmu finn et akeyi, entre autres, par Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Pandan seremoni solanel, Pro-Sanselie Liniversite Moris, Priyadutt Chitamon, finn prezant li, li finn koz partikilierman lor so parkour exanpler. Apre sa, Dokter Louis Jean-Claude Autret, sanselie, finn konfer li tit Dokter honoris causa an drwa sivil. Dan so diskour ki ti axe larzeman lor ledikasion, Prezidant Droupadi Murmu dir ki li onore li finn resevwar sa tit la. Dapre li, Liniversite Moris li enn institision ki reponn a bann atant Moris. I urge my Mauritian friends to take advantage of their special proximity to India. Mo exort mo bann kamarad morisien pou profit zot relasion spesial avek Lenn pou explwat bann oportinite ki li ofer. Lenn konsider Moris kouma enn partener pros ek presie dan sa rezion lemond la. Nou swete ki Moris kontign progrese antan ki ekonomi premie plan ek antan ki lavwa lape, stabilite, prosperite dan sa rezion ki stratezikman inportan dan Losean Indien. Mo krwar sinserman ki lavenir nou bann relasion bilateral li dan lame bann zenn. Mo optimis ki nou pou kontign aprofondir sa partenarya spesial ki ena ant nou de pei la. Deziem are azordi, Ebene, pou enn traze dan Metro Express ver Mahatma Gandhi Metro Station dan Redwi, proze Metro Express ki ti benefisie soutien finansie gouvernman indien. Finn osi ena enn seans foto, notaman an konpagni so tifi ek bann personalite ki ti prezan. Apre traze dan metro, Prezidant Repiblik Lenn, Droupadi Murmu, finn al Mahatma Gandhi Institute dan Moka, kot li finn depoz bann fler lor stati Mahatma Gandhi. Li finn asiste enn program kiltirel, kot li finn koz lor bann bon relasion ant Moris ek Lenn. Apre traze an metro, Prezidant indienn Droupadi Murmu finn al dan Mahatma Gandhi Institute dan Moka pou zwenn bann reprezantan bann asosiasion sosio-kiltirel. Li finn akeyi par Vis-Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun, Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel Avinash Teeluck, Minis Fazila Jeewa-Daureeawoo ek osi bann reprezantan RTI ek MGI. Droupadi Murmu finn dabor rann omaz a per de la nasion indienn, li finn depoz bann fler devan bist Mahatma Gandhi. Answit, li finn zwenn bann zelev sa institision la. Dan so alokision, Leela-Devi Dookun-Luchoomun finn salie parkour exsepsionel Droupadi Murmu. Prezidant indienn, li, li finn koz lor bann relasion bien pros ki ena ant sa de pei la dan boukou bann sfer. Li dir ki li fier konsernan parkour ki diaspora finn fer ek kiltir indien ki finn prezerve dan Moris. 12th March is special for both our countries. 12 mars, li spesial pou nou de pei, se zour kot Mahatma Gandhi finn koumans la marche du sel dan Lenn an 1930 e li mark egalman zour lindepandans Moris. Sa fer mwa bien fier pou get sa pei la, kot bann travayer angaze ki sorti Lenn finn arive, preske 190 an de sela, ki finn transforme zordi an enn pei for, prosper, demokratik ek modern. Transformed into a strong, prosperous, democratic and modern country. Sa program kiltirel dan MGI la finn marke par bann san, bann dans ek bann resitasion poem. Droupadi Murmu finn answit vizit bann archiv MGI ek li finn sign liv bann viziter. Lor plan relizie, kominote mizilmann dan Moris finn koumans depi azordi mwa Ramadan avek premie lapriyer Tarawi yer swar. Sa karem la, se pa zis enn peryod abstinans an term manze, me osi enn peryod pou ranfors koneksion ek Bondie. Apre ki croissant de lune finn et apersi yer tanto, kominote mizilmann finn koumans zot mwa Ramadan avek zot premie lapriyer Tarawi yer swar. Sa mardi 12 mars la mark donk debi karem Ramadan pou bann Morisien de fwa islamik. Apar le karem de l'aube au coucher du soleil, kot bann fidel pa manze ni zot bwar, neviem mwa kalandriye islamik li favoriz larefleksion spiritiel, lanpati ek lotodisiplinn. Ki Allah tabaraka wa taala finn fer sa roza ki nou dir karem la obligatwar dan lemwa de Ramadan pou bann mizilman, pou ki zot gagn piete dan zot. Nou trouv bann dimoun fer boukou, boukou sadaqa, fer boukou bann travay benevol, ed bann dimoun, fer lasarite, ed bann dimoun ki dan lebezwin, tir zot dan zot problem. Sa dimoun la ki kan li pe gard roza, li pa pe manze depi le lever du soleil ziska coucher du soleil. Li resanti sa bann dimoun ki pov la osi, ki zot traverse. Ramadan, li enn peryod transformasion ki ankouraz ameliorasion swamem ek enn priz de konsians akri, gratitid, konpasion ek responsabilite sosial. Deor, omwin 50 dimoun finn blese kan Boeing 787 sou LATAM Airlines finn aterir brit depi Sydney ziska Auckland, finn amenn 10 pasaze ek trwa manm kabinn lopital. Finn ouver enn lanket pou kone kouma e kifer finn ariv sa. Nou get bann nouvel letan pou toutswit. Sitiasion zeneral, enn kouran der modere ape sirkil lor nou rezion. Bann niaz depi lest pou afekte letan dime gramatin. Bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou korek aswar, dime gramatin, letan pou mi kouver, kapav osi ena inpe lapli, sirtou dan lest ek lor bann oter, dime tanto, letan pou korek. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met, mare ot dime 2 er 44 ek 15 er 17, mare bas 20 er 57 ek dime 9 er 19, soley pou leve dime gramatin 6 er 11. Vwala, nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie. Mersi ou finn swiv nou depi kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Port ou bien ek sirtou bonn sware lor MBC.